Tere hommikust siis kõigile. Kõigepealt hea meel tervitada neid, kes on kogunenud täna siia Riigiprokuratuuri saali, aga ka neid, kes jälgivad meie tänast diskussiooni veebivahendusel. Teaduste Akadeemia põhiseaduse kommenteeritud väljaanne on siis jõudnud oma järjekordse esitluseni ja seekord on siis vaatluse all põhiseaduse teise peatüki paragrahvid 20-24, ehk siis nii nagu neid üldisemalt tuntakse, menetluspõhiõiguste paragrahvid. No tõsi küll, need paragrahvid on tehtud juba üldsusel kättesaadavaks mõni aeg tagasi, aga erinevatel põhjustel nende avaliku esitluseni jõuame me alles täna. Need paragrahve pole küll palju, isenesest moodustavad nad teise peatüki põhimassist üsna tillukese osa, arvuliselt üksnes neli, mis aga sugugi ei pisenda nende sisulist tähtsust. Ma arvan, et tegemist on isenesest igapäevaelus, täpsemalt kohtupraktikas, õiguspraktikas võib-olla kõige enam kohaldamisele tulevate põhiõigustega ja just nende keskne tähtsus kohtumenetluse jaoks on ka see põhjus, miks me täna oleme kogunenud siia Riigiprokuratuuri suurde saali nende esitlemiseks. Ma alustaks võib-olla sellest, et tutvustaks meie tänaseid paneliste, kes siin koos minuga täna seda diskussiooni veavad. Kõigepealt siis vasakult alustades praegune Tallinna Ringkonnakohtu kriminaalkolleegiumi kohtunik ja endine Justiitsministeeriumi kriminaalpoliitika asekantsler Markus Kärner ja tema kõrval siis endine Riigikohtu kriminaalkolleegiumi nõunik ja õigusdoktor Allan Plekse. Ma pean tunnistama, et meie diskussioonipaneel oli algselt kavandatud oluliselt suurem arvulisem, aga mis seal parata, parasjagu käiv viirust hooaeg on kõvasti raputanud ka meie paneliste ja seetõttu ei ole siin täna kahjuks saanud üles astuda ei riigi peaprokurör Andres Parmas ega Tartu Ülikooli õigusteaduskonna kaasprofessor Anneli Soo ja samuti mitte Uno Lõhmus. Aga vaatamata sellele teatavale kaole meie diskussiooni seltskonna ridades, ma arvan, et me suudame siiski täna selle esitlusega vähendatud jõududega ära teha. Kõigepealt ma arvan, et võiks alustada veidi üldisemalt tasandilt, ehk nii nagu on kombeks öelda metatasandilt. Alustada võib-olla sellest, millistest lähtekohtadest tõukudes need põhiseaduse konkreetsete paragrafide kommentaarid on üles ehitatud. Ehk millised olid need põhimõttelised lähtealused, põhialused, millised eesmärk taotleti ja milles võib-olla ka seisnevad need põhilised erinevused varasema põhiseaduse kommentaariga, ehk siis millist uut lisatud väärtust nüüd see Teaduste Akadeemia põhiseaduse kommentaar nendele annab. Ja selleks sissejuhatuseks ma annaks võib-olla kõigepealt sõna Allanile, kes lisaks sellele, et ta oli üks autoritest nende kommentaaride koostamise juures, oli ka koordineeriv jõud, kes jälgis ka seda, et erinevad kommentaarid oma vahel sisuliselt kokku kõlaksid. Et palun Allan. Nii, tere kõigile ja tänasele võimaluse eest täna siin esineda ja neid kommentaare tutvustada, et kommentaarid ise põhiosas valmisid juba 2021. aastal ja siis oli pikem toimetamise periood, mis siis lõppes natuke vähem kui aasta tagasi. Ja teiseks tahaks muidugi tänada seda riigiõiguse sihtkapitali selle võimaluse eest need kommentaarid kirjutada, samuti riigiprokuratuurile, et meil on siin selline ruum kasutada. Autorite kollektiiv oli märksa suurem kui need inimesed, kes siin teie ees istuvad või seisavad. Et eesmärk oli siis kaasata võimalikult kompetentsi erinevatest õigusvaldkondadest, sest kuna meil siin juristid kipuvad, peavad, elu nõuab seda spetsialiseeruma oluliselt, siis need erinevad kompetentsid kokku koondada ja neid paragrafe võimalikult eri õigusvaldkondade nurkadealt või perspektiivist siis läbi valgustada. Kõigepealt siis jah, lisaks minule suure osa tööst tegi ära
Tartu Ülikooli õppejõud Anneli Soo, just karistusõiguse osas. Samuti Markus Kärner, kes kirjutas siis Nebis ja Niidemi põhimõttest. Vahur Peeter Liin, peaks olema vist riigikohtunik juba vahepeal, et tema siis kirjutas tsiviilkohtumenetlusest ja tsiviilõigustest näiteks seonduvalt siis vaimuhaigete kinnipidamise ja muudel teemadel. Siis Ragne Piir, kes oli ka kunagi, kohtunik on praegu, oli ka kunagi riigikohtunõunik. Et tema kirjutas siis välismaalast kinnipidamisest ja mõnevõrra siis haldusõiguslikest aspektidest. Samuti Priit Pikamäe, kes kirjutas meil kohtu alluvuse teemal. Ja Hannes Vallikivi, kes väike aga oluline osa siis võlavangistuse keeld. Ja Janar Jäätma täiendas siis veidike meie seda haldussundi või haldusmenetluse osa. Et need viis paragraafi, millest me kirjutasime, on väga kompleksne ja väga mahukas mateeria, et siin tuli see kommentaaride maht tuli ikka päris massiivne, et selle töötlemise peale läks juba mitu kuud, et sellest algselt õigusvaldkondade kaupa kirjutatud tekstist panna kokku selline koherentne tekst nii-öelda probleemipõhiselt ja nende õigusinstituutide põhiselt, et seal tuli päris kõvasti neid erinevaid tekstipassaase kokku miksida, mis võitis päris palju aega. Meie ülesande püstitus võrreldes ütleme selle olemasoleva kommentaariga oli kirjutada teaduslik kommentaar, ehk siis mida see võiks tähendada. Teaduslik lähenemine eelkõige siis teatavate teoreetiliste üldistuste näol, selge mõisteaparaadi süstemaatikaga on meil nii-öelda põhiõiguse kaitseala ühelt poolt, teiselt poolt siis kõik need piirangud ja riived, et me nagu me Priiduga tegime seda, et siteerisime ühte elavad klassikut, et hoida siis nii-öelda kotletid ja kärbsed eraldi. Ja loomulikult on oluline, et oleks selge ja täpne mõisteaparaat, et me jõuaksime mingite üheselt mõistetavate definitsioonide, nii et senine kommentaari või kirjanduse praktika on väga selline kohtulahendite keskne või me hüppame kohtulahendilt kohtulahendine, aga mis see täpne nii-öelda teoreetiline konstruktsioon seal taga on ja tihti natuke hämaraks, et piiritleda neid erinevaid põhiõigusi oma vahel. Kõike seda me vähemalt püüdsime nii-öelda mingil määral selgust luua ja süsteemi luua. Ja me ei hoidnud ennast ka tagasi kohtupraktika või õiguspraktika kriitikaga, et me ei võta nii-öelda kohtulahendeid kui midagi antust, millest või pühasõna või millest me peaksime nii-öelda ilma järele küsimata lähtuma. Ja oluline nii-öelda allikas on ka siis õiguskirjandus, et me üritame nii-öelda selle õiguskirjanduse baasilt ka jõuda selle nii-öelda süstemaatilise ja hea nii-öelda mõisteaparaadini välja. Samuti siis ka nii-öelda väliskirjanduse kaasamine niivõrd, kuivõrd see on meie oludesse üle võetav ja võrrelda nii mitte ainult nii-öelda seda siseriikliku praktikat ja kirjandust, vaid vaadata, mida on sarnaste teemade või küsimuste puhul öelnud siis teiste riikide autori. Ja juba sellest väliskirjandusse ei öeldud, teine asi on see, et teaduslik mõte siis üritab seda neid õigusi selgitada nii-öelda ajaleolises perspektiivis, kuidas need õigused meie õigussüsteemi on jõudnud, need põhiõigused. Ja lisaks see, et kuidas need küsimus on reguleeritud rahvusvahelises õiguses ja kuidas on võrreldavate või teiste oluliste riikide õigussüsteemides need kas reguleeritud või siis
kas neid üldse tuntakse, mil määral need on seal nii-öelda aktsepteeritud. Et siis ajalooline ja võrdlev õiguslik perspektiiv on see ka teatav lisaväärtus võrreldes seni kirjutatuga. Ja sellest eri õigusvaldkondade kompetentsi kaasamisest ja et me ei ole niivõrd senine lähenemine minu hinnangul vähemalt on väga karistusõiguse keskne. Paraku jah, siin selle paneelil on see status quo mingil määral näha, et meil on ikkagi jah, karistusõiguse spetsialistid siin, aga vähemalt kirjutamise protsess oli oluliselt kaasatud ka teiste valdkondade inimesed, et saada nii-öelda valgustada läbi ka seal need probleemid, mis näiteks siviilprotsessis seonduvalt isikute kinnipidamisega on ja see sama nii-öelda narkomaanide vaimuhaigete laste ja kõigi teiste inimeste kinnipidamine, kes pole näiteks süü võimelised. Et seal siis lühidalt nii-öelda see metatasand siis ma natuke räägis ka konkreetsemalt nendest paragraafidest põhiseaduses, mida me siis käsitlesime, et ehk see annab nagu ka mingisuguse lõnga otsa või idee või diskussiooniks, et kui tekib pärast küsimusi, siis saate nii-öelda diskussioonis neid teemasid kindlasti ka nende kohta ka küsida või mõtet avada. Et jah, kohati võib tunduda, et noh, kõik see on selline õigusteaduslik klaaspärli mäng, et mis siin ikka, et meil on siin palju tõsisemad teemad meie piirist mitte väga kaugel, aga ma arvan, et see on just see, need vabadused, põhiõigused on just see essents, mille nimel see nii-öelda hea ja kurja vaheline võitlus praegu meil siin kahjuks väga lähedal toimub, et sellepärast me peaksime seda kõike väärtustama ja mõtlema, mille nimel me seda kõike teeme. Siis see sama paragraaf 20 siis tagab meil selle isikuvabaduse ja minu jaoks oli oluline selleks kommentaaris saavutada mingisugune selgus, piiritledes siis seda isikuvabadust teistest vabadusõigustest, et leida mingisugune kontseptsioon ja ma arvan, et ma mingitele järjeldustele jõudsin, aga eks tõde selgub vaidluses või näis. Et meil on ju paragraaf 19 üldine vabadusõigus, meil on liikumisvabadus ja õigus pöörduda Eesti Vabariiki tagasi kodanikel ja nii edasi, et kuidas need oma vahel niimoodi seostada ja piiritleda. Et jõuda sellise koherentse tervikkontseptsioonini. Mis on muidugi olnud mõnevõrra sellise teadusliku diskussiooni esemeks, aga kus veel nii-öelda otsad jooksevad vette, on see paragraaf 20 esimese lõik teine pool, ehk siis meil on lisaks isikuvabadusele on meil tagatud ka isikupuutumatus, mida see võiks tähendada. Et seda ma üritasin siis vähemalt mingisuguse kontseptsioonini jõuda, et sellest me ilmselt räägime hiljem pikemalt diskussioonikäigus. Aga nii-öelda metatasandile jälle minnes minu eesmärk oli seal jõuda nii-öelda ka nii-öelda Eesti oma õiguse nii-öelda täisväärtusliku tõlgendamiseni meie põhiseaduse ja põhiõiguste osas, et siiamaani on väga tugevalt orienteeritud siis Euroopa inimõiguste kohtu lahenditele, aga ma arvan, et siin on võimalik ka nii-öelda riigisisene dogmaatika, mis võib sellest erineda ja meil on vaja teatavat emantsipeerumist sellest väga või kramplikult kinni hoidma sellest Euroopa inimõiguste konventsioonist ja kohtu lahenditest, et meie õigus võib olla differentseeritum või põhiõiguste nii-öelda kataloog võib olla differentseeritum, võib olla täielikum kui see, mida meil Euroopa inimõiguste kohus või konventsioon ette annab. Siis muidugi oluline teema,
mida tuli käsitleda, aga ise asi, kas seal on enam praktilist väljundit, on see siis karistusjärgne kinnipidamine. Sellest sai pikemalt kirjutatud ja tõesti ja kriitiliselt siis nii riigikohtu praktika kui Euroopa inimõiguste kohtu praktika aga siis diskussiooni astutud. Et samuti küsimus, veel üks metatasandi küsimus või ütleme teoreetilisem küsimus on see, et kui kaugele võib riigikohus näiteks minna nii-öelda seadusandjale või parlamendile siis tema töö blokeerimisega või ütlemisega, et teatud regulatsiooni ei ole üldse põhimõtteliselt võimalikki kehtestada. Et kas see on veel nii-öelda põhiseaduslikkuse järelvalve esemes või on siin juba tegemist teatava astumisega riigikogu või parlamendi, demokraatlikult valitud parlamendi kapsamaale. Et see on ka ütleme selline vaidluskoht, et kust võib diskussioon sündida. Samuti oli huvitav teema see paragraaf 20 erandite osas näiteks lõige 2.2, mis siis on väga ebamäärane senises kohtupraktikas, et ega seal on raske selgus saada, et millal siis on see esimene või teine juhtum, mis seal põhiseaduses on ette nähtud ja kas see on nii-öelda see Trooja hobune, mille kaudu on meil võimalik kõik neid meelevaldseid vabaduse võtmise vahendeid või viise sisse tuua meie õiguskorda. Ja ühtlasi siis see välismaalaste temaatika, kõik need paragraaf 20 lõige 2.4 siis lapsejaalised ja 4 ja vist oli ka, ma ei mäleta peast neid punkte, aga seal on nii-öelda need isikud, keda ei ole nagu süüdi mõistetud, aga kelle osas on võimalik siis neid kinni pidada muudel alustel, et see ohtlikkuse mõiste, et vajab meil ka ilmselt sügavamat teaduslikku käsitlust, et siin on probleeme. Põhiseaduse paragraaf 21 on järgmine väga mahukas valdkond, et seda võib käsitleda, et sellel on nagu raske anda sellist ühtset pealkirja, vaid see on terve kataloog õigustest, mis siis isiku kinnipidamisel talle kohalduvad ja teada näiteks vabaduse võtmise põhjust, saada teavitatud oma õigustest, õigust tõlkele, mida siia maani väga meie põhiseadus või põhiõiguste dogmaatikas ei olegi käsitletud. Õigus kaitse abile, kas see on meil ainult kriminaalmenetluses või süüteomenetluses või peaks mingi sellest tuletatud või derivaatne siis põhiõigus laienema ka näiteks isikutele, kes siis ei ole süüvõimelised, aga kelle suhtes kohaldatakse vabadust võtvaid meetmeid. Ja lisaks see, et kas meil oleks vaja ikkagi ka või kust võtta see habeas korpus põhiõigus meie paragraaf 21, mis tagaks siis nii-öelda selle vabaduse võtmise järelkontrolli, kuna üldtunnustatud on see põhimõte, et vabaduse võtmiste alusen kaal nii-öelda ajas väheneb reeglina. Et mis ajal peaks siis kontrollima seda, et kas vabaduse võtmine on endiselt põhjendatud. Nii, ja noh, ütleme sellised teoreetilisemad probleemid ka, et kas see, et me peame 48 tunni jooksul nii-öelda kohtu otsusega isiku, meil on vaja kohtu otsustust selle kohta, kas isik vabastada või kinni pidada. Et kas see on iseseisev põhiõigus või on see, ütleme, selle põhiõiguse piirangu hoopis, et noh, see on pigem teoreetiline vaidlus, aga sellel võivad olla ka nii-öelda praktilised järelmid. Järgmine suur teemablokk on siis paragraaf 22, ehk
süütuse presumptsioon, et siin on ka kohati väga teoreetilised vaidlused sellest, et milline kvaliteet sellel põhiõigusel on, kas seda on võimalik piirata üldse või on see nii-öelda selge reegel, mina pigem seda eitaks. Samuti siis seos, et meie põhiseaduses järgmise lõikega, paragraf 22 lõige 2, mis siis vabastab isiku sunnist enda süütust tõendada, et sellist sätet näiteks ühegi teise riigi põhiseaduses ega kuskil konventsioonis ma sellisel kujul vähemalt ei ole täheldanud ja selle sätte nii-öelda tähendus meie menetlusõigustele, see on tegelikult veel suhteliselt läbi uurimata teema. Kolmandaks nemo tenetur, et see on ehk siis lõige 3 paragrafist 22, ehk siis enese mitte süüstamise privileeg, see õigus on meil jätkuvalt nii-öelda selliste menetluslike huvide või huvide konflikti selline sensor, kus meil on vaidlused sel teemal, et kus selle õiguse nii-öelda kaitsela piir läheb või kus need riived algavad. Et siin ka ma üritasin mingit joont sinna tõmmata, aga ütleme nii, et see on vee peale tõmmatud joon, et me peame vaidlustega jätka. Siis paragraf 23 on juba selline küsimus, ehk siis ei ole niivõrd menetlusõiguslik teema, vähemalt esimesed kaks lõiget, see on pigem ikkagi materiaalõiguslik teema, et millal me siis ikkagi inimest karistada võime, millised teod või kuidas need teod peavad olema siis formuleeritud, kes need sätestab, ehk siis see seaduslikkuse põhimõte, et nullum crimen, siin lege. Et siin on jälle jah, küsimus, et kas see on ka iseseisev põhiõigus või on see nii-öelda karistusõiguse, kui ütleme teatud põhivabaduste piirang, mis nii-öelda piirab seda piirangut ennast või et kas me saame sellele kuidagi reaalselt kodanikuna tugineda või inimesena. Või on see nii-öelda reegel seadusandjale? Siin on jah, jätkuvalt küsimus selles, et kuivõrd nii-öelda Euroopa Liidu õiguse sätted mahuvad sellesse raamesse, et meie nii-öelda rahvuslik parlament saab ainult kuriteo defineerida, et kui need nii-öelda eeskirjad tulevad või see primaarne õigus tuleb Euroopa Liidu õigusest, kuidas me seda üle võtame, mil määral see on aksepteeritav see sekkumine karistusõigusse, kuivõrd seal on see legitimatsioon olemas. Samuti kuriteod inimsuse vastu, kuivõrd me saame öelda, et teatud teod on niivõrd hukkamõistetavad või see on nii-öelda niivõrd inimese olemusega vastuolus, et me saame öelda, et seda reeglit, et me teatud tegude eest karistame enne, mis on toime pandud enne, kui see näiteks konventsiooni või seadusega on kehtestatud, me saame nii-öelda tagantjärgi isiku süüdi mõista. Et seal on jätkuvalt vaidlusi. Loomulikult sai valgustatud ka seda Brusilovi otsust ja seda nii-öelda kergenduva seaduse tagasiulatuvat jõudu seoses karistuste ja sanktsioonidega. Aga ütleme nii, et see teema on seoses karistusõiguse reformi lükkumisega ajaloo poole, siis on see ei ole enam ehk nii põletav teema. Ja siis lõige 3, ehk nebisin idem sellest kirjutas siis Markus lähemalt ja ehk valgustab seda natukene pikemalt. Siis viimasena siis olid põhiõigused kohtumenetluses jällegi
ei ole see ainult üks põhiõigus, vaid terve rida põhiõigusi siis õigusseaduslikule kohtualluvusele, kus võib olla teatud praktilise probleeme, kui üksik juhtudel kohtu esimees annab või tal on volitused meelevaldselt jagada kohtu asju oma kohtunike vahel, et kuivõrd sa selle põhimõttele vastab. Ehk Priit oskab seal lähemalt seda valgustada. Õigus olla oma kohtu asja arutamisel. See tähendab seda, et üksnes seda, et me lihtsalt peab olema liigipääs oma kohtu istungile ja siis või tähendab see ka mingisugused neid aktiivsed õigusi. Seonduvalt siis kohtu asja reaalse osavõtuga sellest või osa saamisega. Et selles mõttes ma kirjutasin sellest natuke laiemalt. Nii, kohtuistungi avalikus ja kohtuotsus avalik kuulutamine ka on kindlasti vaidluste teemaks, et meil ajakirjandus just süüdistab meie kohtuvõimu selles, et üritatakse salatseda ja ei anta infot. Käib nii prokuratuuri kui kohtu kaudu, et see on kindlasti aktuaalne teema, millel saab vaielda ja kindlasti see diskussioon jätkub. Ja viimasena muidugi edasi kaheb õigus, et palju meil seda kohtu ja õiguse mõistmise ressurssi on, et kui pikad need protsessid on ja kui palju peab sama kaebata, mis mahus, millised on need õigustatud piirangud ja millised mitte, et ka sellest kõigest sai kirjutatud. Ma arvan, et minu monoloogist nüüd aitab, ehk jõuame nüüd ka diskussioonini. Aitäh teile, tähelepanu eest. Aitäh Allanile. Ma arvan, et läheme siit kohe sujuvalt edasi ja võibolla ennem, kui me asume rääkima nendest üksikutest paragrafidest, nende kommentaaride koostamise käigus tõusetunud probleemidest, võibolla jääks hetkeks veel siiski sellisele üldisemale tasandile, nende kommentaaride koostamise tasandile. Ehk nimelt, nii nagu sa juba siin ka oma sissivaatavas sõnavõtus märkisid, siis üks eesmärk nende kommentaaride koostamisel oli ikkagi ühelt poolt selline võrdlevõiguslik lähenemine, aga teiselt poolt selle kaudu ka Eesti põhiseadus dogmaatika viia sellisele üldisemale riigiõiguslikule diskursuse tasandile, mille puhul ikkagi selline rahvusvaheline mõõde on ka määrav, mida tuleb arvestada. Selles mõttes, kui vaadata neid teadustakadeemia täna esitletavaid põhiseaduse kommentaari, siis on erinevalt varasemast väljaandes seal lausa eraldi blokk, kus võimalik ära toodud, mis avab ikkagi ühe või teise menetluspõhiõiguse sellise ajaloolise kujunemise tausta ja teiselt poolt tõmbab ka paraleele vastavate sätetega teiste Euroopa riikidega, mitte ainult Euroopa riikide põhiseadustega, näidates ära need võimalikud Eesti põhiseaduse vastavad kokkupuute kohad teiste riikide riigiõigustega. Ma arvan, et see on üks oluline moment, mille juurde võiks veel hetkeks jääda, plus veel muidugi see, mida sa samuti mainisid, et see rahvusvaheliste inimõigus kaitsele pühendatud konventsioonide ja muude dokumentide, instrumentide mõõde. Ehk kui näiteks meenutada seda, mida põhiseaduse teise peatüki üks kaasautoreid, et mitte öelda põhiautoreid, endine riigikohtu liige professor Jüri Põld on oma mälestustes kirjutanud siis ikkagi põhieeskuju nende põhiõiguste kirjutamisel olidki just nimelt rahvusvahelised inimõigusdokumentid, milles suuresti juhinduti nende vastavate põhiseadusesätete kirjutamisel. Nüüd aga vaatamata sellele, ma arvan, me võiksime natukene arutleda ka küsimuse üle, et kas ja kuivõrd Eesti põhiseadus siiski sellest üldisemast taustsüsteemist erineb. Et milles avaldub Eesti põhiseaduse omapära. Et me ei taha ju ometi öelda seda, et Eesti põhiseadus lihtsalt mehaaniliselt kopeerib mingid rahvusvahelise või teiste riikide eeskujusid. Tahaks ikkagi sügavalt loota, et on ikkagi mingi selline Eesti põhiseadusele ainuomane substants, mis ka nendes paragrafides mõnevõrra väljendub. Et just need erinevuste ka võiksimegi nüüd edasi minna. Ma võibolla selleks, et Allan saaks natuke suud puhata, annaks sõna ere Markusele, et sinu paragrafide koostamisel, mis sellest aspektist silma jäi? Minul oli, kuna see nebissi niidem, et seal isegi võib öelda,
midagi selle põhimõtte sõnastamisel meie põhiseaduses võib-olla nii väga silmatorkavat polnud. Loomulikult, kui sa võrdled teda inimõiguste, kui sa võrdled teda Euroopa inimõiguste konventsiooni lisaprotokolliga, seda algses konventsioonis seda ei olnud, siis jah, meie põhiseadus sellele nii-öelda riivealuseid ei sätesta erinevalt siis konventsioonist. Et selles konkreetses osas oli ka, selles konkreetses põhiõigusne pissiniidemi osas on ka näha teistel riikidel põhiseadustes sarnast põhimõtet, nagu näiteks Saksamaal ja Leedul, mis sai seal välja toodud. Aga võib-olla pigem nagu kui see üldine küsimus, et siis no, ei ole ju selles mõttes võimalik salata seda meeletut mõju, mis on just nüüd inimõiguste kohtul nende põhiõiguste sisustamise osas, kus me ikkagi väga mitmel juhul enda põhiõiguste sisustamisel oleme pidanud vaatama just sinna konventsiooni rakenduspraktika poole. Aga selles valguses on minu arust üsna nagu huvitav, kuidas on lõpuks need otsustused või valikud langenud, et kui me mõnda põhiõigust vahetult enda põhiseadusest niimoodi ei näe, nagu võib-olla see artikkel 6 õigusõiglasele menetlusele näiteks, siis see vastu on meil mõned üsna spetsiifilised põhiõigused seal näiteks enda lähedaste mitte süüstamine, mida konventsioonis sootuks ei leia üldse enamike teiste riikidese põhiseadustest. Et minu jaoks on need, kuigi see konkreetne paragrafi on minu kirjutatud, siis tegelikult just selline teatav nagu küsimus, et mõnes osas meil võib-olla on natukene üldisem siis nendest rahvusvahelistest põhiõigusi sisaldavatest dokumentidest. Teises osas on meil äärmiselt spetsiifilised põhiõigused välja tulnud, kus tõenäoliselt seetõttu ka see tõlgendusruum on meil, noh, või noh, see on oluliselt rohkem avastamata maa, et me ei saagi seal, ütleme, näha tõenäoliselt inimõiguste kohtu tõlgendusi. Allan. Kindlasti on erinevusi ja ma ütlen, et nii palju, kui ma selle tööraames neid teiste riikide põhiseaduskataloogi või need erinevaid sätteid vaatasin, siis nii põhjalik kui kataloogi leiab harva, et meil on ikka noh, kohati ka mõned põhiõigused kattuvad, aga jah, see, et ja ka näiteks paragraaf 20 lõige 2, et sellist peaaegu üks ühel konventsiooni teksti ülevõtmist, et seda nagu mujal ei kohta, et ja samuti nagu ma mainisin, see paragraaf 20 kaks lõige kaks, ehk siis õigus vaikida või mitte, et isikul ei ole kohustust ennast õigustavad tõendad esitada, et sellist sätet sellisel kujul ma ka teiste riikide põhiseadustes ei ole kohanud. Et ilmselt on palju asju, mis on võetud või ütleme selline põhjalik lähenemine, et me ei ole usaldanud nüüd, et põhiseadus, et me anname mingi abstraktse, väga abstraktse normi, mida siis kohtupraktika saab kujundada, vaid me üritame võimalikult täpselt see usk seaduses, et see on ütleme sellise üldise tendentsina sealt välja loetav. Ja teiselt poolt teatav umbusk riigivõimu või siis noh, lähtuvalt meie ajaloolisest kogemusest on see mingit pidi mõistetav. No täpselt. Eks riigi ajalugu kujundab paratamatult ka seda vaadet põhiseadusele ja see muidugi ei kajastu meie põhiseaduses mitte ainult nüüd nendes menetluspõhiõiguste sätetes, vaid ka väljaspool neid. Nii mõnes kohas on ilmselgelt näha meie eelmise iseseisusperioodi mõningate selliste oluliste sündmuste mõju tänase põhiseaduse kujunemisel või vähemalt sõnastamisele seaduse tekstis. Et eks see on paratamatu, aga nüüd teiselt poolt, kui te siin ka möönate, et nii mõnegi sätte koostamisel on silmatorkavalt võetud aluseks näiteks inimõiguste, Euroopa inimõiguste konventsioon lausa sinna maani välja, et teatud kataloogid on üksikasjalikult sealt kopeeritud, siis võiks ju võib-olla ka natuke provotseerivalt küsida, et kas selles kontekstis ei olegi mitte siis äkki õigustatud ka põhiseaduse kommentaarides rõhu panek nimelt inimõiguste kohtu praktikale, mis omakorda jätab vähem ruumi sellisele päris omamaisele teoreetilisele diskursusele selle kujundamisele. Jah ja ei, et kindlasti see mingil määral piirab seda tõlgendamisvõimalus ja no me nagu nii oleme selle konventsiooniga seotud, ja, aga ma arvan, et
mis Eestis võib-olla kohati puudu on, et kuna me oleme nii-öelda selline seaduse õiguse või kontinentaalse õiguse ruumist riik, siis see arusaamine nii-öelda kohtupraktikast lähtumisel või selle ratio decidendi nii-öelda väljasõelumisel ja selle nii-öelda reegli tasandile tõstmisel, et meil on võib-olla liiga aukartust äratav või ütleme aukartlik või aupaklik suhtumine sellesse, et me tihti jätame selle nii-öelda konteksti välja ja võtame ainult selle nii-öelda lause, aga kas see on ka nii-öelda kohaldata meie situatsioonile või meie põhiseaduslikule nii-öelda kontekstile, kus mõned asjad on märksa põhjalikumalt reguleeritud, erinevalt võib-olla sellest riigist, mille kohta otsus tehti, et see jääb tihti kahe silma vahel, et me ei saa kohtulahendit käsitleda samamoodi nagu või sama rangusega üle võtta nagu seadusõigust, ma arvan. Ma arvan, et seal tuleb silmas pidada ka seda, et kõige et inimõiguste konventsioon on välisleping. Tõsi, riigikohus on viidanud sellele, et meie põhiõigusi tuleb sisustada samas ulatuses, aga ma arvan, et kui sa küsid kommentaari koostamisosas, siis tegelikult ka siin on, et ega ei pea ennast nüüd kuidagi tundma nüüd nii väiksena, et ma arvan, et ka nende inimõiguste kohtu seisukohtade kallale võib kriitiliselt minna. Ja me tegelikult oleme ju näinud ka seda, et mitte muidugi põhiseaduse, vaid siis seaduste tasandil on ju sageli kodifitseeritud enne kõike siis kriminaalmenetluse valdkonnas just Euroopa inimõiguste kohtu lahendeid, mis hiljem on ajas muutunud. Et tegelikult on, kui see kas või näiteks siis valdavas osas mingi anonüümse tunnistaja ütlustele tugin nii edasi, mis on saanud seaduse teksti ja tegelikult aastaid hiljem on see põhimõte natukene muutunud. Ja siis me oleme natuke jälle selle ees, et sai mingi hetk see põhimõte üle võetud ja võib-olla tegelikult leidub sealt ka põhjendatud erandeid. Põhiõiguse kontekstis, põhiõiguste kontekstis tähendab enne kõike seda, et kommentaari koostades üle ka ümber mingil juhul Euroopa inimõiguste kohtu praktikast ei saa. Sest kui sa koostad nagu kasuliku kommentaari lihtsalt sellisest, ütleme, üldisest heietusest, kuidas asi võiks olla ja kasutades võib-olla seda kohtu praktikat, mis on seni meil olnud, et siis ta ei ole praktikul, aga selles mõttes kasulik, ta peab vaieldamatult teadma neid inimõiguste kohtu praktikas väljendatud seisukohti, aga nagu Allan minu arvaks kõigesti välja ütles, et on tõesti põhjust küsida eriti olukorras, kus võib-olla kas praktika pole välja kujunenud, et kas seal oli midagi spetsiifilist, miks selline lahend tehti, vaadata seda tausta, mitte kriitika vabalt üle tõsta. Ja isegi kui on välja kujunud praktika, me oleme ju viimastel aastatel näinud mitmeid EIKI lahendeid, kus on pööratud see praktika ümber. Ja võib-olla ütleme see sama riigi kontekst, et mulle meenub võib-olla paar inimõiguste kohtu lahendit, kus on siis kaitseõiguse kontekstis kritiseeritud videosilla vahendusel istungil osalemist, kus siis see videosild kaitsega oli riigi kontrolli all. Ja siis, et kas ta ikka sai kaitseõigust teostada, aga need lahendid tehti näiteks Venema suhtes. Et kas samasugune rikkumine oleks ka teise riigi puhul, ei tea. Ja see on ka, ütleme, isiku kinnipidamise osas, et ka ma ei mäleta, mis lahend see täpselt oli, et kas oli Hodorkovski või ühe sõnaga ühe nii-öelda Vene dissidendi suhtes tehtud lahend, kus teda nii-öelda peeti lennujaamas tollikontrollis, otsaselt ei peetud kinni, aga see nii-öelda see atmosfäär ümberringi andis mõista, et sul ei ole kuhugi minna. Aga kas selline lahend on ka meie õiguskorda niimoodi üle võeta või see vabaduse võtmise defineerimisel nii-öelda abiks, ma ei tea. Meenutagame, et Saar versus Eesti, kus oli vist üks tunnistaja staatuses inimesel, kelle läbiotsimisel ka pigem anti vist mõista, et oleks paslik jääda kohale, siis seal tegelikult vabaduse võtmist ei tuvastatud. No täpselt, jah. Nii et kokkuvõttes ühel poolt juba see meie põhiseaduse niinimetatud Euroopa sõbralik tõlgendamine nõuab, et me peame siiski vastavat rahvusvaheliste kohtute praktikat arvestama. Ja loomulikult on kõige see väide, et meie põhiseaduse tõlgendamise paradigmasse see kohtupraktika kindlasti ühel või teisel kujul sisse läheb ja meie õiguspraktikas tuleb sellega ka arvestada. Kui teiselt poolt näitab see ka samas seda, et selline liigne rõhumine meie põhiseaduse tõlgendamisele ainult rahvusvaheliste kohtute praktikale tähendab ühtlesi ka seda, et meie enda põhiseaduse tõlgendus võib muutuda väga heitlikuks, sõltuvalt sellest, kuidas praktika muutub ja tõesti nii nagu Markus siin õieti märkis, seda on juba meie alamal seisva positiivse õiguse kontekstis mitu korda juhtunud.
et me peame hakkama seadust muutma lihtsalt sellepärast, et rahvusvahelise kohtupraktika on muutunud. Aga muidugi õige on ka see, et nüüd, mis puudutab kommentaarides nende riigiväliste kohtute praktika üldistamist, siis tõenäoliselt peab siin siiski olema teatavas mõttes ettevaatlik, sest et nii nagu üldse igasuguse kohtupraktikaga on ju vastav ka kõrgema kohtu seisukoht ikkagi tehtud konkreetse asja kontekstis, pidades silmas selle üksiku asja tehiolusid, menetluskäiku ja nii edasi. Et lihtsalt ühe kõrgema kohtu seisukoha välja tõstmine sellest konkreetse asja kontekstis on ka mõnevõrra ohtlik, sest et ta üldistab seda võib-olla ülemääraselt, et nii ulatuslikku tõlgendust võib-olla pole ka selle otsuse autor institutsioon talle mitte kunagi soovinudki omistada. Nii et ühelt poolt vajalik, aga teiselt poolt siiski tuleks sellesse suhtuda teatud ettevaatusega. Aga nüüd tulles juba siis konkreetsemalt nende üksikute paragrafide juurde, noh, kõigepealt tulenevalt sellest, et mitu väga olulist panelisti, nii nagu ma alguses märkisin, langesid tõbede tõttu täna rivist välja, siis me taas tahtmata oleme ilmselt sunnitud keskenduma ikkagi sellele karistusõiguslikule poolele. Ja taas tahtmata on meie täna käsitletava teemavaldkond natukene sellega ka piiratud, et me nii mõnedki sellised teemad, mida oleks käsitlenud ära langenud panelist, neid me ei saa ette võtta. Aga veel ütlen ära, et vähemalt siin viibijatel on võimalus esitada meile kohe küsimusi. Ma arvan, et me ei pea selleks eraldi pärast diskussiooni lõppu korraldama mingisugust küsimuste vooru, vaid kui teil sellest jutust koorub mingi probleem, siis ärge kõhelge, antke märku, see kindlasti elavdab meie arutelu. Aga tulles siis nüüd juba konkreetselt üksikute sätete juurde, siis võib-olla võtakski esialgu vaatluse alla paragraf 20, täpsemalt selle isiku vabaduse ja isiku puutumatus omavahelise vahekorra, mis tõesti ei ole meie senises põhiseaduse dogmaatikas väga selget lahendust leidnud. Et ma küsikski võib-olla Allan siis sinult järgmiselt, et kas see kommentaar, mida me täna esitleme, on suutnud probleemi lahendada? Probleemi lahendada kindlasti mitte, aga mõtlen, et mul oli vähemalt võimalus see diskursus või diskussioon käima tõmmata selles mõttes, et ma ootan kindlasti vastupidiseid seisukohti, et vaiduse käigus saaks nii-öelda ehk tõde selguda. Aga noh, põhimõtteliselt on võimalik siis praegu isiku vabadusest isegi ei rääkis, aga jah, see isiku puutumatuse teema, et senises kommentaaris ja muidu õiguskirjanduses käib see mantra, et see isiku puutumatus on lihtsalt üks selline konventsioonist kogemata üle võetud sõnakõlks, millel sisulist tähendust ei ole, et ta lihtsalt on selline rõhutus, mis nii-öelda tugevdab seda isiku vabadust või mitte, et siis see sureté prantsuse keeles. Aga vähemalt minu analüüs jõudis järeldusele, et see ajaloolises kontekstis ei ole nii ühene esiteks. Et enne sõjaaegses põhiseaduses, kui me eks siis 1920. aasta põhiseaduses, oli see isiku puutumatus koguni nii-öelda see põhimõiste, millest lähtuti ja ütleme, seda kahjuks neid inimesi ei ole, kes tol ajal seda mõtestasid või sisustasid. Nende käest ei saa enam küsida, aga ütleme, tollase kirjanduse põhjal võib jääda mulje, et mõeldi tegelikult teatavad isegi kodaniku immuniteeti kriminaalmenetluse eest, et see oli selgitati jälitamise mõistega, aga või jälgimise või järelkäimise mõistega, aga see ei tähendanud seda, et kedagi tänapäevases mõistes keegi nuhk jälitab või politseiametnik jälitab praeguse jälgimise jälitus
tegevuse või jälitustoimingute tähenduses, vaid sellega mõeldi ikkagi kriminaalmenetlust iseenesest. Et kas siit võiks tuleneda nii-öelda sellest ajaloolisest kontekstis siis grand jury, et põhimõte, et me kedagi, kellegi suhtes ei alusta menetlust enne kui nii-öelda on seda kahtlustust piisavalt kaalutud mingi organi poolt, et et see üks on selline ajalooline tõlgendus, teistpidi soomlastel on see henkilöline kosketamatus, on sisustatud ikkagi kehalise puutumatusena, et isiku puutumatus kui kehaline puutumatus, et mina pigem läheks seda radapidi edasi, et meil on tegelikult reaalne praktiline vajadus seda kehtestada või et meil oleks selline põhiõigus tagatud ja ma leian, et paragraf 26, eraelu puutumatus, perekonnaelu puutumatus on kohati selle õigusega tegelikult konfliktis. Muidugi omaette teoreetiline ilmselt miin või isegi väga praktiline selline ohtlik koht on see, et kuidas siis seda õigust ikkagi piirata, et kas meil ongi seaduse reservatsioonita selline väga tugev põhiõigus, et ütleme, arst peaks süsti tegemiseks ka kohtut luba paluma või mis peaks olema nii-öelda see piirangu alus, aga ma arvan, et siin on tegelikult nii-öelda siis analoogia põhi, ma arvan, et põhiõiguste puhul saab ka mingil määral analoogiat kasutada, on see, et meie põhiseadusandja on väga selged kriteeriumid annud selle kvalifitseeritud riive näol siis seal lõikes 2, aga ta ei ole sätestanud mitte mingisuguseid reservatsioone kergemate isikuvabaduse piirangute osas. Ja nüüd ongi küsimus, kas isiku puutumatusega on see sama asja, et tegelikult on sisuselt see piirang unustada, meil on tegemist lihtsalt tavalise lihtseaduse reservatsiooniga vaidluskoht. No kas see pole üldisemalt mitte see küsimus, et kõik see, mis puudutab nende põhiõiguste riiveid, piirangu aluseid, selles osas on meie põhiseaduse teine peatükk üldse võrdlemisi kaootiline. On. Kui nii võib öelda, et erinevalt näiteks Euroopa põhiõiguste hartast, mis muidugi on kordades moodsam dokument, kus on üks säte, mis ütlebki kõikide põhiõiguste kohta, millistel tingimustel võib neid piirata, siis meie põhiseaduse teine peatükk paraku on need piirang alused pihustanud erinevates paragrafides, need on sõnastuslikult väga erinevad, mõningates kohtades puuduvad nad sootuks, mõningates kohtades on nad sätestud laiemalt, siis jälle kitsamalt, kus üles peale vaadates esimesel silmapilgul ei saagi aru, mis kõik on ajandanud seda tegema. Mis omakorda tõesti on juba ka põhiseaduslikus järelolu kohtupraktikas tõstatanud küsimus, et kas näiteks need põhiõigused, kus üldse piirangu klauslit ei ole, kas need ongi üldse piiratavad või mida on ikkagi põhiseadusandja silmas pidanud. Et võibolla kõik see, mis puudutab siin seda isiku puutumatust, isiku vabadust, laiemas tähenduse selle piiramisaluseid äkki on siin mõnes mõttes sama probleem. On. Ja ütleme, et tegelikult ka dogmaatika ei ole veel väga selgelt välja kujunenud, et mis tingimustel näiteks me saame põhiõigustest üldse loobuda või on need nii-öelda meile sellega me peame oma põhiõigusi järgima ka siis, kui me võibolla ei taha seda. Et kas et selles osas on ka tegelikult üks vähemalt ka õigusteaduslik lünk minu arvates. Nii et võibolla on see üks selliseid kohtasid, kus avaldub Eesti põhiseaduse selline ehe eripära, kus võiks meie kodumaine riigiõigusteaduse diskursus pakkuda välja mingisugused lahendusi, et ma loodan, et selles osas äkki see põhiseaduse kommentaar pakub vähemalt mingisuguse sissivaatuse diskussiooni, mida võiks siis hilisemalt, miks mitte monograafiat, näiteks doktoritööde vormis põhjalikumalt edasi arendada, aga ka teised põhiseaduse kommenteeritud väljaanded. Nii. Aga tulles nüüd tagasi nende üksikute paragraafide juurde ja liikudes edasi, siis Markus, sinu kommenteerida oli ne bis in idem muulgas, mis on meil ka
tematiseeritud põhiõigusena ja mis selles mõttes on muidugi üks ääretult keeruline õiguslik konstruktsioon just nimelt selles Euroopa sõbralikus kontekstis. Sest kui mõtleme üldisemalt, siis siin on ju täpselt see koht, kus ristuvad väga isesugused õigussüsteemid, kus juures nad ei kattu selles väga olulises punktis, teine kord sugugi mitte. Ehk kõigepealt on siin meie enda põhiseaduslik dimensioon selle konkreetse sätte näol, siis siia juurde lisandub riigi väliselt kõigepealt Euroopa inimõiguste dimensioon, kus vastava Strasbourgi kohtu praktikaga, mida on külluslikult ja mis on ka ajas muutunud ja mida on korduvalt reformitud. Ja ma ei ole siimani kindel, kas seal on leitud ikkagi nüüd see õige lähenemisnurk, mille juurde võiks pidama jääda, aga nagu sellest kõigest veel vähe oleks, lisandub siia ju ka veel Euroopa Liidu regulatsioon, ehk täpsemalt siis kõik see, mis tuleb sellest Schengeni konventsioonist ja Euroopa kohtupraktikast laiemalt, et nende kõige kokkuvõtmine siin mingisuguse selge, ütleme niivisi, praktikule ühemõtteliselt arusaadava paradigma loomine, ma arvan, ei ole väga lihtne ülesanne. Jah. Et seal on, ma alustan tegelikult sellest, et ne pissi niidemiga, mitte et see on mul nii hirmus lemmik lõige alakselt põhiseadusest, see lihtsalt jäi üle ja ma vaatasin aja mõttes, et mis nagu et see süütuse presumtsioon oli kõige huvitavam, aga vaata, see oleks rohkem aega läinud. Aga mu esimene kokkupuude tegelikult ne pissi niidemiga oli umbes siis, kui ma olin vist 12 aastane. Ja siis ma vaatasin juba siis. Juba siis, noortavangas. Maast madalas. Siis ma vaatasin tegelikult sellest filmi, 99. aasta USA film. See ei ole üldse kvaliteetne film. Tähendab, seda kantaks üle. Ma ei öelnud, et ta ei ole kvaliteetne, siin pärast peab seda, et ta ei ole nagu kuidagi hinnatud mingi kõrgelt. Ja selle nimi on Double Jeopardy. Ja noh, USA põhiseadus tunnebki seda Double Jeopardy põhimõttel, sest nende põhiseaduse siis see nii-öelda täiendus kasutab seda terminit, et to put in jeopardy twice. Ja film on sellest, et üks naisterahvas, ma lõppu ei räägi ette ära, aga et üks naisterahvas, keda mängis Ashley Judd, et läks oma mehega paadi peale ja siis see mees mingil põhjusel oli vaja tal lavastada endast surma. Ja ta seda tegi edukalt niimoodi, et naine öösel ärkab üles, igati verega koos ja meest pole. Siis ta pannakse kinnimaja tapmise eest ja kinnimajas on seal kohalik jurist ka, nagu meilgi on mõned sellised. Ja ta hakkab saama signaale, et see mees kurivaim vist tegelikult on elus. Et ta istub vanglas, aga mees vist on elus. Aga ta oli eeskujulik vang ja ta istus ka selle karistuse ära ja siis see vangla jurist tal ütles, aga tead, et põhiõiguses on selline asi nagu double jeopardy, et kui sa nüüd välja tuled ja tuleb välja, et mees on elus, siis sa võid ta maha lüüa ja sinuga ei saa mitte midagi teha, sest ühe teo eest kaks korda karistada ei saa. Võtmata seisukohta, kuidas see võib Ameerika Ühendriikides olla, kuigi tean, et seal see sellisel kujul ei kohaldu, siis see on ka esimene õppetund, et ära neid vanglajuriste lõpuni usalda, et see need on kaks erinevat tegu. Aga nendest kahest erinevast teost on just see sama, võtame selle Eiki praktika, et üks keskne osa selline pissi niide, mis oligi see, et mis on siis see kaks tegu on ju. Praeguseks tundub, et vist on mingi arusaam olemas, alates nüüd vähemasti 2009. aasta Eiki lahendist olla tuhine asjas, et me räägime sellest ühtsest käitumisest loomuliku teoühtsuse, teokäsitluse mõttes, aga see pole sugugi selge, see pole ka mujal riikides olnud selge. Ja ka Euroopa kohtus, seal on Euroopa kohtus siis jah, on see Schengeni kokkulepe ja tegelikult ka Hartas on ne pissi niidem põhimõtte, aga ütleme, kui me vaatame Euroopa kohtu praktikat konkurentsiasjades, siis seal nagu nad pigem kipuvad ikkagi minema sinna mitte päris teoühtsusesse, vaid võtma sinna ka õiguslikke aspekte juurde. Aga miks ma ütlen, et see jällegi näitab, kuidas meie kohut ka väga mõjutab Eik, et ega alguses ka meie kohtud ei lähtunud sellest loomuliku teoühtsuse käsitlusest, vaid ka seal vaadati just neid õiguslikke elementi, kuidas need koosseisud erinevad. Sest Eik tegi ka nii. Siis mingi hetk Eiki praktika muutus, siis hakati ka lahendama asju samamoodi. Aga ka seal on tegelikult väga palju huvitavaid ja lahendamata küsimusi nii Eiki praktikas, Euroopa kohtu praktikas kui ka meil endal. Praegu võiks öelda, et mõnes mõttes see asi on selge. Klassik, me oleme kõige rohkem saanud testida enda teadmisi nii pissi niidemiga, ütleme liiklussüüdegudega, et kes sõidab joobes peaga ja turvavöö lahti, et siis ärge talle selle turvavöö strafi tehke, et siis sa ei saa enam joobes juhtimisest teha. Ja ne pissi niidem loomulikult tagab ju õiguskindlust, et inimest ei menetleda ühed joest mitu korda, aga ma ei kujuta ette, kas see senine kohtupraktika jääks püsima eranditeta ka olukorras, kus näiteks keegi võib-olla suisa omakasu motiivil nii-öelda paneb toime mõrva, sõidab autoga meelega kellelegi otsa, et ta surma saaks.
ja suudab sündmuskohal ära veenda siukse innuka politseipatrulli algaja, et kuule tee mulle vähemalt selle punase tule eest see kiirmenetlus ära, et see on ühe mure kaelast ära. Et kas siis see päädiks lõpuks sellega, et noh, nüüd on nebissi niidem ja teo ühtsus ühe teoga sa selle teo toime panid ja see kiirmenetluse trahv 20 eurot välistab siis selle mõrva menetlemise. Et noh, teoorias ta nii on. Et noh, kui tudeng seda kaasust lahendaks, siis ta peaks vastama, et see nii on. Aga kas ta aga nii on? On vaielda. Ja veel üks huvitav asi, mis minu arust vajaks ka testimist, on see, millele on ka varasemalt õiguskirjanduses tähelepanu juhitud, et meie põhiseadusest, siis see nebissi niidem on üle võetud ka karistusseadustikku. Ja karistusseadustikus on tõepoolest kirjutatud niimoodi, et meil välistab karistuse, kui teda on karistatud mis tahes riigis. Mis tahes riigis. Kui me vaatame erinevalt, jah, Euroopa Liidus, meil on Schengeniga tulenud, me peame võtma arvesse Euroopa Liidu karistusi. Aga kõige hullem asi, mis siin saaks juhtuda, on tegelikult see, et keegi paneb toime Eesti riigi vastu mingi kuriteo ja siis võib-olla see ebasõbralik riik karistab teda sama teo eest, näiteks mingi noomitusega. Et noh, siis me peame jälle saama üle sellest, et kas siis see karsi see säte tõesti välistab meie enda karistusõiguse kohaldamise või mida ka kommentaaris sai käsitletud, et ei saa välistada, et see karsi säte sellisel juhul ta võib ka ise olla põhiseaduse vastuolus, just riigi suveräänsuse põhimõttel, et tegelikult seadusandja ei saa nii vabakäeliselt anda meie karistusvõimu ära. Et need olid võib-olla mõned huvitavamad küsimused, see teoühtsuse asi ja loomulikult ka kui me räägime seda, mis on muutunud Euroopa kohtu praktikas, et noh, mingi hetk oli ju meil see aru saam, et noh, et ei saa olla mitut menetlust sama teo eest, et see ongi ju see nebissinidemi tuum, aga tegelikult see sama nagu Priit ka vihjas, et õigussüsteemide erisus, et tegelikult ikkagi väga paljud riigid, paljudel riikidel on ikkagi teatud tegude menetlemine kaherööpmise süsteemiga, sa võid seda teha kriminaalis, võid teha halduses ja mõnikord võid talle ka mõlemast menetlusest litaka anda. Ja tegelikult ka seal lõpuks Euroopa inimõiguste kohus läks seda teed, kus juures Euroopa kohus tuli siis hiljem selle teega järgi, et kui inimesele on nii-öelda loomulikult ette nähtav, et see on või noh, ütleme, mõistlikult ette nähtav ja see on moodustab ühtse süsteemi, see on täiesti mõeldav, et teda tegelikult sisuliselt sama teo eest karistatakse kriminaalmenetluses ja siis ka saab selle eest haldustrahvi. Mis on tegelikult kogu selle kontseptsiooniga vastuolus, aga noh, ütleme, kui me vaatame ajaloos natuke tagasi, siis ka meil oli ju riigikohtul korduvalt lahendada küsimusi sellest, et peale karistamist, kas juhtimisõigus äravõtmine on uus menetlus või mitte, kus öeldi, noh, see on nii-öelda automaatne järelm. Nüüd see nagu Eiki praktika läheb natuke sellest kaugemal, ta pole automaatne järelm, aga ta ütleb, et kui ta moodustab sükse süsteemse terviku ja siis on teatud elementid, mida arvesse võtta, siis võib neid menetlusi niimoodi kumuleerida. Ja see on nüüd üks asi, kus ma ütleksin küll, et noh, ma ei ole kindel küll, et kui selline Eiki praktika, et meie enda põhiseaduse tõlgendus oleks sellen jõudnud, et me oleks nii nagu kitsendavalt tõlgendanud enda põhiõigust. Taaskord tuletame meelde, et Eiki praktika loomulikult ei saa olla aluseks põhiõiguse kitsendavaks tõlgendamiseks selles mõttes, et meie riigikohus võib loomulikult tõlgendada seda normiga teisiti. Ja võib-olla siit viimased paar huvitavat asja, mis oli ka tegelikult mis minul just ka natuke, ma mõtlesin võib-olla oma algset sõnastust natuke ümber peale seda, kui Priit ka kommenteeris natukene seda. Nimelt, meil ei ole seal riivalust erinevalt konventsioonilisaprotokollist. Ja küsimus tõusetus ka sellest, et aga millistel juhtudel võiks teista otsust isiku kahjuks jõustunud süüdimiste otsust. Ja meie kriminaalmenetluse seadustik tegelikult näeb, et teatud juhud, millal teda võib teista tema kahjuks ja need on ka juhud, kus siis noh, ütleme, neid võib liigitada sükses menetluses nii-öelda ilmselgeks ebaseaduslikkuseks, noh näiteks, et on menetleja poolt toime pandud mingi kuritegu või kohtuniku poolt kuritegu. Aga noh, ka seal ma nagu algselt tahtsin tõstatada rohkem seda sellest vaatenurgast, et noh, aga kui menetleja kuritegu pole kuidagi omistatav sellele inimesele endale, noh kujutage ette näiteks, et inimene mõistetakse tõesti õigeks ja on seal olnud mingi menetleja altkemaks, aga tema pole sellega üldse seotud ja seda ikka ei teadnud sellest midagi, see on hoopis mingi kaugem põhjus, miks seda tehti. Kuni selleni välja, et ma ei tea, juriidiline isik andis kellelegi altkemaksu, et ometigi tema kaudu ei omistataks vastutust, mida iganes. Et noh, kas siis peaks ütlema, et siin on põhiseaduslik nagu probleem, et me teistame seda tema kahjuks, kuigi tema pole kaasa toonud selle menetluse ilmselt ebaseaduslikust. Et konventsiooni mõttes ei ole probleemi, meie põhiseadus, kuna riivealuseid ei anna eraldi seisvalt, siin peamegi seal loatama seda põhiseadusliku järku väärtust, sest tegelikult nebissi niidem ongi ju selline tasakaalu otsimine selle vahel, et on õiguskindlus sellel inimesel,
ja teisest küljest on siis see, et meil jääb jõusse materiaalselt nii-öelda ebaõige lahend. Ja noh, seal ma lõpuks ka möönsin, et võib-olla siin nii reljeefselt öelda, et sellisel juhul ta on, meie põhiseadus seda ei luba, läheb tõesti liiga kaugele ja see on siis vaidlus, mida tulevikus siis peaks lahendama. Kõige viimaseks asjaks lihtsalt oli väga huvitav näha, et meie riigikohus küsis siis ka esimese nõuandva arvamuse Euroopa inimõiguste kohtult, mida see enimel pole üheski menetlustest tehtud, seda siis saabki teha ainult riigikohus, ta pole siis eelotsus Euroopa kohtu mõttes, et ta on nõuandav arvamus. Ja seda küsiti just nebissi niidemi kontekstis ja küsiti selles kontekstis siis, et kas siis varasem menetluse lõpetamise määrus prokuri poolt on käsitletav õigeks mõistva otsusena nebissi niidemi meie põhiseaduse mõttes ja siis noh, nemad muidugi küsivad mitte meie põhiseaduse mõttes, vaid konventsiooni lisaprotokolli mõttes ja see oli just sellepärast huvitav, et seda konkreetset küsimust ma ka ise käsitlesin seal kommentaaris. Minu järeldus oli, et sellisel juhul ta on nebissi niidem ja siis nüüd on huvitav ka vaadata endale, et mis siis Euroopa inimeste kohus selle kohta ütleb. Ja. Need tähelepanekud kõik äärmiselt õiged. Saab vaid nendega nõustuda, Allan, tahtsin midagi lisada? Ma tahtsin lisada, et see isiku kahjuks teistmine või riigi pool selle initsiatiivil teistmine, see on siin meie eeskuju riigis Saksamaal saanud nüüd väga omapärase pöörde, et siin oli vist kuskil selka 2 aastat tagasi võeti seadus vastu, siis teatud jälle kaasuste pinnalt, kus kuskil 80. aastatel oli väga jälk juhtum, kus siis oli, kui ma ei eksi, lapseealine vägistatud tapetud ja sel ajal ei suudetud seda ära tõendada ja isik mõistati õigeks. Nüüd on tehnoloogia arenenud ja on võimalik DNA jälgedega isiku süü siis kaudsete tõenditega vähemalt tõendada ja selle pinnalt siis muudeti seadust. Ja anti riigile võimalus siis omalt poolt teista ja selle nüüd pärast muidugi kommentaaride valmimis, siis tegelikult sügisel vist tuli liidu ülemkohtu otsus, mis tunnistas selle põhiseaduse vastaseks, et ikkagi öeldi, et see õiguskindlus on meil olulisem ja see, et meie tehnoloogia areneb ja mingid järgimismehanismid tugevnevad, et see ei saa olla kaalutlus, miks nii-öelda seda vana asja uuesti üles võtta ja isiku kahjuks. Et... Ja siin ongi meie seaduses ongi uute asjaolude tuvastamine, siis teistmise alus üksnes isiku kasuks, aga kui vaatad jällegi lisaprotokolli teksti, siis lisaprotokolli see nii-öelda riivealus ongi seal laiem, ta ütleb uued asjaolud lihtsalt, ta ei ütle, kas kasuks või kahjuks on ju. Ja no, meie põhiseaduses, nagu ma ütlesin ennegi riivealust, seal seaduses üldse pole. Mm-hmm. Nii, aga veel üks aspekt seoses selle sama teemaga, mida sa juba ka Markus Möödaminnes mainisid, kui meie senises praktikas on see nebissi niidem tõesti valdavalt aktualiseerunud siis vahekorras väärtegu versus kuritegu. Et kui kedagi on väärteomenetluse korras karistatud, siis kas saab sinna ligi veel kord kriminaalmenetluse korras, see kõik on õige. Aga kui nüüd vaadata meie õiguskorras sellist üldisemat arengut, pidades silmas siis seda võimaliku halduskaristuste sisse toomist meie õiguses, nüüd halduskaristused selles tähenduses, et see ei ole enam väärteomenetlus, vaid see on ikkagi täiesti eraldi seisev, ongi haldusmenetlus, mille raames võib edaspidi võib-olla ka siis teatud rikkumiste eest, näiteks konkurentsirikkumise eest karistada. Siis tõenäoliselt, et selles kontekstis saab ka meie õiguses nebis in idem veel täiendava mõõtnud, mida ta siiamaani pole olnud. Tõsi küll, teistes riikides ei ole selles midagi uut ja kui me vaatame seda Euroopa inimõiguste kohtu praktikat, siis just nimelt see puhtal kujul halduskaristus versus kriminaalne süüdimõistmine ongi need, mis siis konkureerivad. Aga nüüd seda teiste riikide ja rahvusvahelise kohtu praktikat arvestades, milline võiks siis olla tuleviku suunatud retsept meie menetlejatele. Ehk teise sõnu, kas siis tuleb hinge kinni pidades iga hinna eest hoiduda kõigepealt ühe või teise menetluse algatamisest või nii nagu sa ise ka mainisid, ei ole ka lõpuni välistatud, et ikkagi mõlemas menetluses inimest nuheldakse. Milline võiks olla käitumisjuhis? No juhis peaks olema ikkagi see, et ära torgista inimest nii palju, teed aga see menetlus ükskord läbi, sest see on selline bissi niidemi põhimõte. Aga kui me vaatame, nagu sa tõid selle halduskaristuste temaatika mängus, see probleem ongi seal tegelikult selles, et me näeme, et nad väga erineval moel
kaitsevad erinevad menetlused, erinevaid õigusüvesid. Jah, see lause võib olla, kas menetlus kaitseb õigusüvesid, võib vaielda, aga saate mõttest aru. Ja sealt tõesti tõusetuvad need probleemid, et kui me räägime sellest teoühtsusest, siis sul on ühelt poolt mingisugune, võtame siis, et see on see konkurentsi kahjustav kokkulepe, mille raames on taga, ma ei tea, mingi dokumenti võltsinud näiteks. See on muidugi vaieldav see näide, kas ta oleks seal teoühtsus või mitte, aga võib-olla oleks ka, võib-olla ei oleks, aga oletame, et ma konstrueerin näite parema, kujutage seda näidet endale peas siis ette lihtsalt. Et, ja siis me ütleme, et me jätame tegemata selle menetluse, siis põhimõtteliselt läbiviimata selle menetluse, kus siis on tõesti need hiigeltrahvid selle konkurentsi kaitsmise eesmärgile ja me siis selle asemel teeme selle väikese mingi dokumendi võltsimise kuriteo ära. See ongi see, millest tegelikult mõnes mõttes see AB ja Norra kogu see praktika on nagu alguse saanud, et, et need menetlused nii-öelda nad täiendavad üksteist, et nad on osa nii-öelda sellest ettenähtavast tervikust, et see osa menetletakse seal, see osa mujal. See loob päris suure uue mõõtme siia juurde ja kus juures, mis on eriti keeruline sellistel puhkudel on see, et nendes suurte trahvide puhul need ju loomulikult viitavad sellele, et tegemist on karistusliku meetmega, mis toob selle nii pissiniidemi mängu. Teisest küljest me võime vaadata, et need on lausa sedavõrd suured karistused, et tegelikult kriminaalkaristus on isegi leebem sellel inimesel. Ja siin tekivad neid probleeme. Minu retsept oleks ikkagi see, et kui meie õiguskorda tulevad need haldustrahvid, siis mitte lasta ennast sellest ehmatada, säilitada külma närvi ja käsitleda neid ikkagi samamoodi nagu väärteokaristusi. Et ega meil ka riigikohus on ju isegi distsiplinaarkaristuste puhul pidanud võimalikuks need visi niiden põhimõtte kohaldumist, lihtsalt teatud raskusega on siis öeldud. Mida küll väga täpselt kunagi lahti defineeritud pole, aga see viide on olnud, sest ega tegelikult ju ka Engeli kriteerium sai alguse tegelikult distsiplinaarkaristusest. No täpselt sinna ma tegelikult tahtsingi välja jõuda, et teine kord on ka meil jäänud ikka siin õigusdiskussioonis kõlama umbes selline mõte, et nee, pis siin niidem igal juhul välistab teiskordse karist. Mm-hmm. Et täiesti absoluutne põhimõte, et kui sama teo eest on ükskord nuheldud, siis enam teist korda sinna ligi ei saa. Aga nii nagu sa nüüd ka ise siin selgelt välja tõid, sellist päris absoluutset põhimõtet ju ikkagi ei eksisteeri. Igat kaasus tuleb ju täiesti eraldi ikkagi analüüsida, vaadata, kas just nimelt, nii nagu meil siin on ka juba käibefraasiks muutunud, Engeli kriteeriumite valguses. On see võimalik või see ei ole võimalik? Ja teine kord võib ju ka juhtuda, et ikkagi selles eelmises menetluses mõistetud karistus on ikkagi piisavalt, ütleme niimoodi, sümboolne, mis ei tee takistust näiteks liikumaks edasi ka mõne teise menetlus. Ma ei saa selle mõttes tõesti välistada, et võib-olla ma sellepärast minu arust mõnikord on hea tuua neid näiteid, mis on absurdselt ekstreemsed, sest need testivad põhimõtet. Ja no tõesti, kui sul on pagasniku täis, ma ei tea, inimesi, kelle sa oled ära röövinud ja siis politseinik peatab su kinni ja ütleb, et sul refi, see mustri jääk sügavus on liiga väike ja teeb sulle lühimenetluses trahviväärteos ja siis ütleme, et nüüd on see nebisse niidem ja see on ühed jooga neid ka võitsid seal vangis, et siis selle eest siin nagu karistada ei saa, et siis sellises olukorras see ebaõigus on ju sedavõrd karju ja kui me mõtleme, mis selle eesmärk on, et inimene peaks arvama seda, et tema ühele, ja ma tean, keegi tahab juba karistusõigusvastest kindlasti öelda, et juu see tegu ei oleks päris kokkulangev, sest ta võttis vabaduse varem ja natuke hiljem ja siis hoidis neid ka veel kinni, et tõsi. Aga et inimene peaks saama aru, et see minu käitumisel anti siin tervik hinnang. Ja selles olukorras ma arvan, et nende absurdsete näidete puhul tegelikult see Solotuhhini põhimõte, et tegelikult ükski inimene ei arva, et tema teol on nüüd anti lõplik tervik hinnang selle teoga. Aga need on lihtsalt need, kui me võtame, nagu me alguses siin rääkisime, et me võtame mingite selgete põhimõtetega, et on mingi lause kuskil öeldud, nii on. Et siis see tähendab lihtsalt seda, et kui sul tekib selline ekstreemne olukord ja sa tunned, et põhiseaduse valguses siin ei ole see koht, kus tegelikult ne pissi niiden põhimõtete kohaldub, et siis sa pead seda hakkama jälle välja tagurdama kuidagi ja leidma siis mingi rakendusreegli erandi, et miks sellises seal me ikkagi ütleme, et tegemist ei ole teoühtsusega. No aga mingis mõttes on ju see õiguse arengul üsnagi loomulik, et mingid põhimõtted peetakse absoluutseks, kuni ühel hetkel saabub eluline kaasus, mis näitab, et see mitte ei ole sellisel kujul aksepteeritav. Ehk teise sõnu, me ei saa ju ilmselgelt seda nebisi niidemi tõlgendada ka sinna maani, et see võiks põhjendada mingit ränka justiitsiga, mis kindlasti ei väljendu mitte ainult selles, et mõni süütu inimene mõistetakse ka süüdi, vaid ka selles, et just nimelt mõni kuriteo toimepanul inimene jääb süüdi mõistmata, et siin ikkagi see vahekord ei ole teine kord nii väga ühemõtteline ja need soonid paratamatult ongi ämarad. Et mõtlemise ainest kindlasti tulevikuks veel küllaga ise ära nende tulevaste halduskaristuste sisseviimise kontekstis.
Aga nüüd vaadates, et me aeg liigub suhteliselt kiiresti edasi, ma siiski ühe paragrafi juures põgusalt sooviks võibolla veel peatuda, kuna me siin kõik oleme tänased panelistid mingis mõttes kohtumenetluse taustal, kui nii võib öelda. Siis nendes täna esitletavatesse kommentaaridesse kuulub ka üks, mis puudustab nimelt kohtuliku edasikaebeõigust ja selle piire. Ja olgugi, et mulle tundub, vähemalt mulle tundub, et siin selle sätte sõnastus, mis puudutab edasikaebeõigust, sisaldab ka mingit reservatsiooni, siis vaadates meie seadusandja tegevust, pigem näib lähenemine olevad selline edasikaebale võrdlemisi suuremeelne. Et kas ei ole mitte äkki siin küsimus selles, et meil taaskord tuleb tõdeda seda, et selle põhiõiguse kohtulikule edasikaebamisele piirid on selgeks vaidlemata ja seetõttu nii-öelda lähtudes ettevaatusprintsiibist me näeme, et edasikaebõigus ka paljudes sellistes kohtades, kus see lõpasmes võib muutuda menetlust takistavaks. Ehk teise sõnu, kui me võtame näiteks selle kriminaalmenetluse näite, ma arvan, et see ei ole täiesti asja kohatu pidades silmas, kus me täna viibime, siis kas on ikka õige see, kui üks kriminaalasi hakkab kohtusse jõudes või juba ka kohtulises menetluses järjest tootma uusi asju, lihtsalt see läbi, et me oleme olnud võrdlemisi suuremeelsed edasikaebe õiguse ettenägemisega. Et kus on ikkagi siin nüüd need piirid, millal seadusandja peaks selle ette nägema ja millal ta võib sellest ikkagi menetlusökonoomilistes huvides loobuda? Millised mõtted tekitab? Eks see on see kolm kriminaalmenetluse seadustikus, see paragrahv 385, mis siis välistab teatud asjade määruskaeblemise. Eks seal on ju mingit loogikat, sealt on võimalik ju tuletada, et noh, me räägime nendest määrustest, siis mida saab edasi kaevata, mis siis mis on siis sellises, et seda võrd tugeva mõjuga tema kas põhiõigustele, et ta ei saa oodata seda kogu täiemahulise kohtuprotsessi lõpuni või siis sellised, mis võivad nii-öelda joos juba selle menetluse seda võrd kreeni keerata, et pole mõtet lasta seal lõpuni vaielda, kui tavamenetlust nii-öelda lõpuni vaielda. Ma arvan, et seal kindlasti on nagu väga palju kohti, mida teha paremaks ja mõnes osas ilmselt ta päädibki sellega, et tuleks öelda, et jah, seda asja me ei vaidlegi, sa saad vaielda siis, kui sa lõppotsuse apelatsiooni korras vaidlustad. Võibolla meie kõige mõnes mõttes suurem proovikivi on see jälituse paralleelmenetlus, milline on ka Riigikohus ise tähelepanu juhtinud, et ka seal on just selles, et anda võimalikult suur kaebeõigus inimesele, toodud sisse see võimalus seda vaidlustada erinevates formaatides ja etappides, aga olles ka ise olnud laua taga, kus arutatakse siis selle menetluse muutmise võimalust, et siis noh, seal ikka see saatan on detailides, et noh, seal tõusetuvad kõik need küsimused, kuidas me lõpuks ikka tagame, et me siis ühtegi inimest ei jäta sellest õigusest ilma, et kõik need olukorrad, kus see inimene ei puutu sellesse põhimenetlusse või põhimenetluses ei esitatagi näiteks jälitust ja nii edasi. Aga kindlasti mingit sellist mõistliku revisiooni see vajaks ja ilmselt, mida veel saaks kaaluda, on ju ka see, et see kaebemenetluses võiks võibolla siis ka olla, ütleme, teise astme kohtul mingid selgemad alused, millal ta selle asja läbi vaatab. Et praegu need läbi vaatamata jätmise alused Riigikohtul on muidugi laialdased, aga võibolla siis ka edasi kaebe teise astmesse oleks see, kus üldreeglina seda menetlusse ei võeta ja siis saab ka seal teatud juhtudel panna mingisuguse kriteeriumi, mis tõesti siis võib tema põhiõigusi raskelt riivata või nii edasi, kus siis see asi võetakse menetlusse, menetakse ära ja muul juhul lihtsalt sarnane loakogu nagu Riigikohtul seda ei menetleta. Allan. Ma arvan, et see paragraf 24 lõige 5, kui ma eksi on tegelikult, ma ise kommenteerisin, seda on iseenesest päris paindlik paragraf, et seal on võimalik neid piiranguid kehtestada küll, et selles ette ta asi jääb, mina näen kitsaskohta ja ilmselt on ka kirjanduses välja toodud just see institutsionaalsed sätted. Meil on esimene astme, mis arutab asju, teine aste on apelatsioonikohus, kolmas aste on kassatsioonikohus, et me kuna need pädevused on meil väga selgelt sinna sisse kirjutatud, see on küsimus palju meil seal mänguruumi on, et ma põrgataks üle palli tagasi. Jah, ega see on omaette küsimus, mis selle kõige veel haakub, et kas me põhiseadus ei ole mitte siin kohtusüsteemi
ülesannete loetlemise mõttes liiga kinni kirjutatud. Niivõrd kinni kirjutatud, et siin põhiseadus muutmata ongi raske näiteks luua olukorda, kus ringkonnakohus mõnda asja võiks arutada ka esimese astmena. Mis mujal maailmas on üsnagi tavapärane. Põhjendatakse seda ju mitmeti välja poolt sellega, et mida keerulisem asi, seda rohkem ressurssi see nõuab. Järelikult kaks korda arutamist lubada keerulistes asjades on liigne luksus, mis on täiesti õige, millise põhjendusega ju näiteks meie põhiline eeskujuriik Saksamaa raskemaid asju alustabki otse meie mõistest teisest astmest. Ja teine põhjendus on see, et mida kõrgem kohus, seda professionaalsemad kohtunikud, et millega ikkagi põhjendada seda, et esimese astme kohtunik noovitsena, alles ametis astunud inimesena saab kohe kätte mingisuguse ülimalt mahuka ja keerulise kriminaalasja. Kas ei oleks siiski põhjendatud ka seda aspekti arvestada ja silmas pidades, et ringkonnakohtus on ikkagi eelduslikult pikema staažiga kohtunikud, siis usaldatagi sellised asjad kohe nende kätte. Et noh, siin need aspekti on mitmeid ja selles mõttes, noh, kui vaadata ka seda meie õiguslikku diskussiooni, siis nagu ikka, ilu on vaataja silmades, kes loob need institutsionaalsed kohtusüsteemi paragrafe niimoodi, et see mitte mingil juhul ei võimalda seal mingit erandite tegemist, kui ka neid, kes pigem suhtuvad painlikult. Nendesse viimaste hulka kuulun ka mina. Aga tulles ikkagi korra veel selle 24 lõige 5 juurde tagasi, kas teie arvates siis, noh, ma natukene küll utreerin, kas teie arvates on meie tänases praktikas võimalik siis seadust kujundada kriminaalmenetlusprotsessi, tähendab kujundada siis ka niimoodi, et näiteks esimese astme kohtuliku arutamise käigus tehtavaid kohtuniku poolesid menetlusotsustusi ei saagi eraldi vaidlustada. Et nende peale saab esitada kaebus alles siis, kui on lõpplahend tehtud ja koos sellega siis vaidlustad ka kohtuniku üksik otsuseid näiteks selle kohta, et kedagi on menetluskorra rikkumises trafitud, kas see trahv on siis seaduslik või mitte. Või peavad siin ikkagi olema teatud asjad, mis ikkagi annavad alust ühest asjast teise välja kasvatamiseks, selleks, et viia asi juba menetluse kestel osaliselt teise astmesse. Mina arvan, et vastus on see, et tuleb differentseerida. Põhjus on selles, et siin mul meenub. Enne kui ma ei olnud veel abielumees, kirjutasin enda abikaasaga juriidikas edasikaebeõigusest. Artikkel oli piisavalt õnnestunud, et õnnestus pärast ka abikaasaga, siis selle edan abieluda pärast seda, et ei minetanud enda šanssi. Ja seal me tegelikult käsitlesime ka sellist küsimust edasikaebeõiguse kontekstis, mis jällegi haakub meie Eiki praktikaga. Et vaata, väärteomenetluses tegelikult mõnevõrra veidralt väärteomenetlus sätestab üldreegli, et arest pööratakse kohe täitmisele, kui ei lükata edasi. Aga üldreegel on, et arest, kui ta on kinni peetud, siis pööratakse täitmisele. Ja noh, meile nagu teadalavalt ei ole Eesti kohtutes vähemalt riigikohus seda käsitanud, aga tegelikult Eik on teinud mitu lahendit just edasikaebeõiguse kontekstis, kus ta ütleb, et selline asi teistes riikides siis haldusarestina kahjustab ebaproportsionaalselt edasi kaebeõigust sel põhjusel, et ta on oma aresti ära istunud selleks ajaks, kui tal kaebe tähtaeg üldse, kui tal ütleme kõrgemast me kohus asja lahendab. See, et ta pärast hüvitist võib saada, ei ole asjakohane. Ja me ka selles valguses artiklis juhtisime tähelepanud, tõenäoliselt tegelikult peaks need arestid täitmisele pööramised siis edasi lükkama, et ta saaks realiseerida oma edasi kaebeõigust. Ja ma arvan, see on ka vastus sellele küsimusele, et üldiselt mu vastus oleks jaa. Ei ole suurt probleemi, peas, et tal on tagatud edasikaebeõigus. Võib olla on võimalik mõne otsustuse osas konstrueerida siis tõesti selline näide, kus me ütleme, et see hiline, et kui me liiga kaugele lükkame selle edasikaeb, no kujutaks näiteks ette, et vahistuse põhjendatust ei saada vaidlustada, siis see maakohus näiteks menetleb 6 aastat seda hoides ise teda vahijal, nii et ta ei saa seda vaidlustada ja siis ütleme, et 7 aasta pärast ta saab minna sinna apelatsiooni astmesse, kus öeldakse, muidugi saab oleks pidanud vahijal olema. Siis võiks olla see tegelikult mitte üksnes tema vabaduspõhiõiguse ebaproportsionaalne riive, vaid see võib ka olla edasikaebeõiguse ebaproportsionaalne riive, kui sa lükkad sellises akuutses olukorras edasikaebeõiguse kaugusse tulevikku. Aga need on pigem üksikud juhtumid, et teistel juhtudel ma ütlen, et noh, tühja sellest, et kas keegi kõrvaldati menetlusest või mingist istungilt või midagi sellist, mis ongi need menetlusotsused, mida üldjuhul ei saa vaidlustada. Ühesõnaga,
Üldjuhul jah, ja võib-olla seal on mõned väiksed erandid, kus siis sedasi kaeva ikkagi tuleb tagada. Põhimõtteliselt saab Markusega nõustuda, et, noh, et on mingisugused momendid elust, mis, mida nii-öelda taastada sa ei saa seda, seda vabadust näiteks, et, et seal võib-olla vajadus erandite järgi on täiesti olemas, aga, aga üldiselt jah, peaks olema natuke kitsim nende, nende eranditega, et noh, iseenesest peaks need asjad ühe terviku käigus lahendama kui võimalik, aga, aga mis muudutab neid vaidlustamisastmeid ja seda kolmeastmelist kaebemenetlus, siis jällegi see noh, kultuurilised eripärad, eks, et meil meeldib see lihtsus, et meil on lihtne maksusüsteem, meil on lihtne kohtusüsteem, et, et see on mingi selline pattern või teatu lähenemine, mis, mis on võibolla kultuuriliselt omane, et sest on nagu raske lahti lasta selliste paindlikumate ja et minnakse kuskile sohu või ebakindla pinna peale. Ma võibolla siit põrgataks korra ühe mõtte, mida võibolla Priit oskab kommenteerida, kes on ka ju riigikohtunik olnud, et üks argument, mida mõnikord edasi kaeb õiguse kärpimise osas või selles osas, et kui menetlused algaksid ringkonna kohtust, mis selle vastu tuuakse, on siis see, et teadupärast riigikohtus ei saa vaidu, riigikohus ei hinda fakte ja siis nagu inimene jääb ühest sellest astmest ilma. Seda on iseenesest, ma küll ise seda paragrafi kommenteerin, aga varasemast kokkupuutust ma tean, et Euroopa inimõiguste kohus on iseenesest seda pidanud lubatavaks. Mu enda tunnetus on, et see ei ole nagu, et ta kaotab ühe faktikaebe nii-öelda instantsi. Minu enda tunnetus on, et noh, vaadates riigikohtu praktikat, kus on tõesti küll fakte ei tuvasta, aga neil on pädevus tuvastada vale fakti tuvastamine, siis mulle tundub, et see ei ole ka väga suur probleem, et ma ei tea, kas Priit sul endal on siin... Ma olen sugu täiesti nõus, ega see ongi ju see põhjus, miks, miks näiteks Saksa paradigmas mingid asjad teisest astmest otse algavad nimelt sel samal põhjusel, et et ei ole seda ressurssi, et kaks korda faktide tuvastamise juurde tagasi tulla. Et kui üks kord on juba erapooletu kohus selle ikkagi ära teinud, siis kas me lubame see teist kord veel? Yeah. Ega tegelikult, kui nüüd sisuliselt järelne mõelda, ega ka meie edasikaebesüsteemis täna on ju teatavad probleemid sees. Kui me mõtleme, millises ulatuses saab ringkonna kohus näiteks faktiküsimus uuesti vaadata, aga võrreldes esimese astme kohtuga ei ole tal kohustus neid samal tõendiallikaid vahetult välja kutsuda. See on ka see küsimus, et kas ja mill määral sa saad ikkagi esimese astme kohtu otsuse kallale minna, kui sa ise tunnistad näiteks vahetult ei näe. Ja nüüd lihtsalt protokolli lugeda, sina arvad, et seda tuleb lugeda teistmoodi. Et kas siin ei ole siiski midagi puudu või kas ei peaks selles kontekstis, kui me ei taha ringkonna kohtus ikkagi ja selline arusaam on ju olnud, et me päris nüüd kordama ei hakka, me tunnistajad välja ei kutsu, aga samas me ikkagi lubame ümber hinnata. Et kas ei peaks seda ikkagi rohkem piirama või siis ütlema, et kui tahad ümber hinnata, siis kutsu välja teile ringi. A nüüd ongi läinud. Et teatud sellised probleemsed kohad siin ilmselgelt ka ju vastu vaatavad. Ja, nüüd ongi nii läinud, et peale seda Slaneani lahendit ju ringkonna kohus teebki, viibki läbi uusi ristküsitlusi ja kordab selles osas menetlust. Et noh, see probleem tõusetuski on ju. Täpselt, mis omakorda tõstetab jälle selle küsimuse, et kas me nüüd võrreldes teiste riikidega oleme siin võrpalju rikkamad, et me võime seda luksust nendel mitte korda lubada. Plus veel see küsimus, et kas ristküsitluse olemuses tulenevalt ei olegi mitte ainult ükskord see võimalik. Et kui sa juba tead täpselt ette, kuhu suunas teine pool siin küsitledes kaldub, no siis ei ole siin ju enam seda momenti, mida ristküsitlusega tõendiallikat nii-öelda kontrollides taotletakse, sest on juba ettevalmistatud ühe korra. Et noh, need küsimused siin paratamatult tõusetuvad ja laiemas plaanis viivad nad ikkagi selle arusama juurde, et võibolla tõesti me oleme pealt näha juurutanud midagi ime lihtsalt. Aga see lihtsus on näiline. Selles mõttes, et kui ikkagi minna siia nüüd sügavamalt nendesse probleemidesse sisse, siis selgub, et nii lihtsalt ei ole võimalik siiski seda asja ülal pidada. Et kuskil tuleb ikkagi mingisuguseid reservatsioone teha või siis seda süsteemi tervikuna oluliselt modifitseerida. Aga hea küll, nii nagu meie üldine diskussioon täna üldse on võibolla pigem selline üleskutse edasiseks aruteluks ka õiguskirjanduses, ja vaadates ka korra kella, siis ma siiski kokkuvõtvalt ühe teema juurde veel pöörduks. See on võibolla selline üldisem. Aga teada olevalt meil siin aegajalt Eesti riigis lahvatab ka selline soov viia läbi põhiseaduse juriidilisi ekspertiis. Et noh, meil on siin ajaloos mitu justiitsministrit, kes sellise
asja ette on võtnud, meenub kõigepealt siin Paul Varuli algatatud põhiseaduse ekspertiisikomissioni aruanna aastast 95, kui mu mälu mind ei peta, siis edasi Urmas Reinsalu poolt ette võetud analoogiline aktsioon eelmise kümnendi alguses ja noh, üldisemalt nende ekspertiisidega on ju niimoodi, et ega nad mitte kuskil välja ei vii. Et nad mingisugust jätku ei saa, sest puudub poliitiline tahe põhiseadust avada parandamisteks, aga teise poolt nad ikkagi noh, eladavad, ütleme niiviisi, meie riigiõiguslikku diskursust, ehk nad ikkagi sõeluvad välja mingisugus hulga probleemseid kohti ja arutlevad enda üle ja pakuvad välja lahendusi. Ja selles mõttes ma üldisemas plaanis neid nii väga ka maha ei teeks. Aga sellest samast tõukudes võib-olla siis nüüd need neli paragrafi, kui teie neid kommenteerisite, kas hakkas midagi silma sellist, mida peaks järgmises ekspertiisi aruandes üles andma, kui muutmist vajava koht. Ma arvan, et jah, see põhiseaduse üks väärtusi on tema stabiilsus ja põhiõiguste osas vähemalt millest mina kirjutasin, ma ei näe nad otsest vajadust hakata seda teksti muutma, et meil on võimalik põhiseaduskohtu praktikaga meie põhiseaduse järelvalve kohtumenetluse käigus ja ka teoria raames on võimalik seda niimoodi sisustada, et meil ei pea olema alati see kirjutatud õigus, aga me saame teatud põhimõtte ja teatud põhiõigusi tagada ka nii, et teooria nii-öelda ta teatud põhiõigus siin nii-öelda kaaludes ja nende koostoimes nii-öelda jaatada, et nagu Saksa põhiseaduses ei ole ka seda süütuse presumptsiooni, saavad väga hästi hakkama, on põhiseaduslik põhimõte. Markus. Ma olen nõus, et ma arvan, nendes paragrafides nüüd ei ole, et see, mida siin hakata torkima, et ma ei ole küll kindel, et sa selle asja nagu paremaks kuidagi teed. Et kui nüüd keegi relva ähvardusel ütleks, et sa pead ühe paragrafi nendest välja valima, siis ma arvan, et paragrafi 20 vabaduse võtmise alused võib-olla mingil määral oleks see, kus midagi saaks võib-olla sõnastuslikult vaadata, aga ma arvan, et on suurem šants teha seal rohkem kahju kui kasu. Ja ma arvan, et need asjad tihti jooksevad rappaga sellepärast, et nagu Allan ütles, et naulikult oma, et väärtus on põhiseaduse stabiilsus ja teine asi on see, et noh, tihti lugu on nii, et sa putitad mingit asja, et lõpuks avastad, et ta ei olnudki katki. No ja meil on tõdeda, et meil on mingit struktuurseid probleeme. See kord ne põhiseaduse kommenteeritud välja nendes sätetes ei avastanud, mis on ju ka kergendus. Nii, aga ma vaataks nüüd ikkagi saali poole, kas meil on ka mingid küsimusi tekinud selle diskussiooni käigus, mida tahetakse tõstatada. Vabalt ärge äbenega, iga meil siin seltskond ju väike on ja kui on, siis Paloma, päästad olukorra. Suur aitäh teile, väga põnev on. Üks mitte ekspert minu näol on ikkagi siin kohal, mitte karistusõiguse valdkonna inimene, aga loomulikult puudutavad ka need paragraafid. Minu tööd ja isiklikult olen ma sellega hakanud selle peale mõtlema veidi õigus selguse valguses ja täpsemalt loomulikult aktuaalsete sündmuste valguses. Mõeldes nüüd selle peale, et kuidas siis sellega on, kui meil on teatud meelsuskuriteod või kui meil on nüüd sümboolika probleemina ja kui me saame näiteks ettevaatamatusest ka selliseid tegusid toimub panna. Et sellega seoses ma küsiks, et kuivõrd teie sattusite selle peale kommenteerides, et kui täpne, et kui peab olema siis karistusnorm, võib-olla, ma olen ise ütlesid, et olite ka kriitilised, ma ei tea, kas sa isiklikult võib-olla tuvastasid midagi, mis osas sa oleksid kriitiline, kas meie karistusnormid on siis piisavalt selged ja arusaadavad või kuivõrd on seda võib-olla ka üldsegi karistus praktikas käsitletud, et kas karistusõiguses peaks kehtima mingid eripärad
Kas te näete, et seda on arendatud, seda küsimust? Võib-olla laiemalle ringile, ma ei tea, kes teist midagi siin kommenteeris ja võib-olla ei ole ka oluline olnud. Aitäh! Aitäh! Ma ütlen, et vist sellist karistusõiguse revisiooni number 2 või 3 tegema ei hakanud, et ma kõiki norme selle pilguga nüüd üle ei käinud, aga noh, kuna ta on, ütleme, ka karistusõiguse siseselt on see printsiip väga teadvustatud, et siis ma arvan, et mingit laialdasemad probleemi sellega ei ole, et just karistusõiguse revisiooni käigus väga palju sõeluti välja, ma loodan vähemalt. Ja kindlasti võivad olla üksikud sääted, kus meil, noh, meil oli see, mis võimukuritarvitamised ja mingisugused sääted, mis olid problemaatilised, aga mis mida on tegelikult täpsustatud, nüüd see poliitiline tahe kehtestada mingeid sõnavabadust piiravaid koosseise, et tegelikult siin oskab ehk Markus lähema. Miks mille? Seitada, et need ei olnud veel nii aktuaalsed kommentaaride kirjutamise ajal, et konkreetsemad plaanid tegelikult selgusid hiljem. Et siis ma ei osanud nagu seda, ütleme, sinna kommentaaride konteksti tuua. Ma võib-olla selles mõttes küll seda kommenteeriks, et mitte võib-olla seda konkreetset säte, et see sümbolite säte, et mille Riigikogu vastu võttis. Aga noh, olgu ka öeldud see, et ka Riigikohus on esimese lahendi selles asjas teinud, kus nemad ei näinud, on ju määratatud see probleemi. Minu küsimus endal on üldse see, et millal üldse ja kas võib juhtuda, et Riigikohus tunnistab mõne kuriteokoosseisu vastuolus olevaks määratatus põhimõttega. Sel põhjusel, et ma arvan, et on küll neid koosseise küll ja veel, millest ei saa kottiga aru, vabandust venendusest, et noh, selles mõttes, et nad on nii laiad, et põhimõtteliselt neid on võimalik tõlgendada nii või naa. Mitte palju. Väärdja valdkonnas kindlasti rohkem, aga mõned kuriteokoosseisud ka sellised, millel praktikat pole ja kui sa nüüd küsid kellelgi, kas see või too on kuritegu, noh, siis ega täpselt ei tea. Aga miks ma küsin, et millal üldse see võib minna põhiseadusvastaseks, et noh, et on mõnedel koosseisudel ju palutud, taotletud Riigikohtul ka põhiseadusvastaseks tunnistamist, võib-olla viimasena meenub sugulise iseloomuga tegu kui teokirjeldus, mis on kusjuures päris raske kuritegu, on ju. Arvestades, et meil on veel ka väärtegu, mis on seksuaalse iseloomuga tegu. Et noh, et meil on kaks sellist terminit, on ju. Aga Riigikohus on seni korduvalt mitmed koosseisu tõlgendanud kitsendavalt, nagu on ükskord sellele hea nime andsid, teleoloogiline redutseerimine. Ja selles valguses mul ongi nagu huvitav mõelda, et noh, milline see koosseis siis peab olema, mida Riigikohus ei tõlgenda enam kitsendavalt. Sest määratletuse põhimõttest on võimalik üle saada sellega, et sa ju tegelikult tõlgendad selle koosseisu niivõrd kitsaks, väljumata siis selgetest sõnastuslikest piiridest, on, kui ikkagi Riigikogu on öelnud, et noh, et see konkreetne asi on karistatav, noh, siis seal suuri jänesaake teha ei saa. Aga kui ta on selline suht, noh, nagu sugulise iseloomuga tegu või nii, mida seal Riigikohus tegi, et tegelikult ta tõlgendas selle ju piisavalt kitsaks, ütlemaks, et noh, siin enam selles valdkonnas sul enam nagu mingisugust hägusat ruumi ei saanud olla. Ja sellepärast mulle nagu tundubki, et ma ei kujuta ette, milline see koosseis siis lõpuks võib olla, mis Riigikohtus sellise otsuse saab, kus nad enam ei saa kitsendava tõlgendusega hakkama. Aga tõsi ta on, et juba ainuüksi selline menetluse alustamine ja kas siis ütleme nii-öelda põhiseaduse nii-öelda või põhiõiguse normikontrolli kontekstis see norm jääb asjasse puutuvaks või mitte. Ma arvan, et ta tegelikult ikkagi jääb mingil juhul sellepärast, et see, kui see tõi kaasa menetluse algatamise ja Riigikohus isegi tõlgendab, et see koosseis tegelikult on kitsam, kui võib-olla prokuratuur arvas, siis tegelikult see mõjutas juba tema põhiõigus. Et seal ma arvan, et see võib tõusetada, aga seda pole veel tõusetunud, seda on kitsamalt tõlgendanud. Ma küll aga arvan, et need koosseisud on tõesti maru ohtlikud, kus keskmine süüdimõistetu on alati välditavas keelueksimuses. Et noh, siis nendele peaks nagu otsa vaatama. Ja ei ole ka hull asi tegelikult öelda mõnikord seda välja, et noh, et me saame aru, miks siin taheti jätta natuke laiemat kohaldamisala sellele koosseisule, aga võt, noh, see võrk oli natuke liiga siis, ma ei tea, kuidas siis ütlen peab ühesõnaga, kuhu jääb rohkem kalu sisse. Ja siis öelda, et ta oli tõesti määratatus põhimõttega vastuolus. Et Palomale vastu, et Saksamaal see usalduse kuritarvitamine või Untroje ja Petruuk, et noh, et kui sul on see seaduse selle ühe kuriteokoosseisu kommentaar on üksi juba, ma ei tea, 50-200 lehekülge, et
kes sellest peaks aru saama, aga ikkagi on väidetavalt põhiseaduspärane ja määratletud. Et no. Ja see, võibolla see on hea näide sellepärast, et on kindlasti selle sama paragrafiga, mida, millele sa viitasid, et tõusetus ka väga palju näitid, et noh, et mõned normid on ju nii palju selgemad siin on ju, või pigem selli vaenukõne kontekstis, et mõned normid on nii palju selgemad, noh, et keegi ei vaidle ju selles, mis on tapmine 213. Aga kuidas veel tegelikult? Et noh, kui siin võib tuua, et paneme Jaan Sootaki ja Priit Pikame vestlusringi ja nad võivad 2 tundi konstrueerida kaasus, kus võib väga palju vaielda, et kes kui... Kindlasti. Et, ei, no, üks siin maida topelt enesetap, et üks topelt enesetapu kaasus, et on see siis tapmine, ei ole, kes see tegu valitsese nii. Ja see on kõik tegelikult kuskil dogmaatikas vaieldud, kas siis selgeks või lõpuks ütleb selle sõna kohus. On ju. Et, ja väga head näited on loomulikult need, kus me räägime mõnest koosseisust, kus võibolla Saksamaal on kirjutatud näiteks, me ei tea, 50 doktori tööd selle koosseisuse sisustamise kohta. On ju. Tõsi. Ja ei, see Palooma tõstatud küsimus on iseenesest igati põhjendatud, eriti praeguses kontekstis, kus meil üha enam ilmneb, et teravaid ühiskondlikke probleeme kaldutakse, aga see pole midagi erilist, kaldutakse taaskord lahendama karistusõiguse vahendusel. Muidugi on Markusel selles mõttes õigus, et lõpastmes saab kõik koosseisud niivõrd ära fileerida, et saad jääb järele ainult see tõesti karistamisväärne substants ja kõik muu lendab üle parda ja sellega ka probleeme nivelleeritakse, aga noh, ma kujutan ette, kui nüüd otsida päris sellist kaasust, kus see teleoloogiline reduktsioon kõnalla tulla ei saa, siis ma kujutan ette, et see võiks olla mingi selline olukord, kus tõesti seadusandja ronib nüüd kriminaalõigusega sellisele mängumaale, mida liberaalses demokraatlikus ühiskonnas kindlasti karistada ei tohiks. Ehk kui me näiteks mõtleme edasi siin seda teatud ajaloo sündmuste eitamise kriminaliseerimise paradigma, eks ole, ja kus me siin kuulutame karistatavaks teatud ajalooliste sündmuste avaliku eitamise, seda edasi arendades võiks jõuda ka sinna maani välja, et teatud ajalooperioodide ajaloolise uurimise me kogunisti tunnistame karistatavaks, et keelme sootuks ära. Ja võtavad, minu arvates siis võibolla ehk olla tegemist sellise olukorra, kus enam teleoloogile reduktsioon ei aita, sest tegu ise enesest on juba selline, et liberaalses demokraatlikus ühiskonnas ikkagi peaks ajaloolise uurimuse sellist autonoomsust ja kui teaduslikku akadeemilist meetodit ikkagi aksepteerima ja sinna päris karistusõigusega peale minna ei tohi, sõltumata sellest, mis siis selle uurimuse tulemus on, et kas siis ühte või teispidi. Nii et isenesest abstraktselt olemasolevate praktiliste näidete pinnalt on mingid sellised konstellatsioone võib konstrueerida, aga ma siiski väga loodan, et Eesti seadusandja nii kaugele veel ei pürgi. Nii, aga on meil veel küsimusi? Kui ei ole, siis ma küsiks veel meie panelistidelt, on teil soovi veel miskit lisada, enne kui otsad kokku tõmbame või on kõik oluline saanud ära räägitud? Kui kiiresti sa otsad kokku tahad tõmbata? Kui ei ole, siis ma arvan, et me oleme igat edukalt selle Teaduste Akadeemia põhiseaduse kommenteeritud välja ande järjekordse paragraafide kommentaarid avaliku esitlusega hakkama saanud. Ma veel kord tänan väga riigiprokuratuuri selle võimaluses siin hoones olla, meie paneliste, korraldajaid ja siin viibijaid. Suur tänu teile ja ilusat päeva jätku ja loomulikult head lugemist. Suur tänu teile!